Balu ku mausta ing talapanatbus king mabie ya ing kakung tauling aldo pasublian na kung mie, at karing mata ku tangalan ke ing kanakung Dios. Talakad ta pu ngeni para ikanta ing dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. King danum ning binyag, ing kapatad tamung i Jose, miyagum ya't miyalauk king kamatayan nang Kristo. Ngeni naman king kamatayan, kamtan na sana ing bie alang angga. Ing telang maputi, tanda ne ning dangalan nang Jose, anting bininyagang Katoliko. Ale lang ning Dios at migani kang Kristong Jesus a Ginu tamu. King binyag tinggap neng Jose ing tanda na ning krus. Ngeni makirake ne sana king tagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan. King kayang pamibiebie, i Jose pekamala ne ing mayap a balita nang Kristo. Salubungan ne sanang Kristo kareting amanu ning bie alang angga. Meka keni, anak ku, ikang pepanuanan nang Ibpa ku. Manalangin tamu. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, ing kasalpantayanan patutuanan na king ing Anak mu mete ya at sinubli yang mebie para kekami. Dakayanan me sana ing kapatad ming i Jose kaniting banal a misteryo, anti na ning daralan neng pepainawa ing kasalpantayanan na kang Jesus. Pamatampan me sanang mirakayanan king kapamilatan na king tulang pawagan na ning pangasubli nang mebie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu ngeni at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristong Jesus, mengabinyag tamu naman at miyagum king keyang kamatayan? King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamu kambe na at mirakayanan king keyang kamatayan, ban nung makananu yang sinubling mebie king kapamilatan ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu mu namang mibiebie king panibayung bie. Nung miyagum tamu king kamatayan nang Kristo, Paniwalan tamung subli tamu namang mie, kalupa nang Kristo, antimo ing balu tamu, king keyang pangasubling mebie, e ne mate kapilanman, uling ala neng upaya keya ing kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat ta pu, ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Mapaglunus ya ing Ginu at makatuliran. Ing kekatamung Dios, Dios yang malunusan. Ingatan no ning Ginu retang alang akarapat. Inyang atyu ku king panganib, ya ing kaku sinagup. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Ya pa murin ing kanakung penaligan, agyamang ngakung sinabi, lubus kung makalugmuk king kasakitan. At neng mabibigla ku, kanakung sasabian, ala kang ayasahan ninu pa man. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Panamdaman ning Ginu nung ing metung karing memalen na mate ya. O Ginu, aku ing kekang talasuyu. Susuyuan da ka, antimo ing pamanyuyu na keka ning kanakung indu. King kamatayan, linigtas mu ku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Talakad ta pu para parangalan taya ing Mayap a Balita. Itamu ngan pu. Mapalad la ring mete susuyu king Ginu. Mipainawa na la king karelang mabayat a obra. Uling tuki karela ing bunga ning dapat da. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang i Maria a kapatad nang Lazaro, miras ya king lugal a nung nu ya karin i Jesus, panakit na keya. Siniklaud ya i Maria king arapan na at ngana, "Ginu, nung atyu ka keti, e ya sana mete ing kapatad ku." Panakit nang Jesus king i Maria manangis ya at pati na ring Judiong kayabe na, mengisnawa yang malalam at metagkil ya kapanamdaman. "Nu ye kitkut?" nganang kinutang Jesus karela. Mekibat la, "Mekeni, Ginu, at lawan mu." Menangis ya i Jesus. Inya sinabi da ring Judio, "Talagang kaluguran ne i Lazaro." Dapot ding mapilan sinabi ra, "Pepasalan ne mata ing bulag, bakit pepabure neng mete i Lazaro?" Pasibayu yang mengisnawang malalam i Jesus at kaybat minta ya king kutkutan. Iti metung yang lukib a makatakap batung maragul. "Ilako ye ing batu," nganang Jesus karela. Mekibat ya i Marta, ing kapatad na ning mete, "Ginu, mamau ne kanyan uling apat neng aldo makakutkut." Nganang Jesus keya, "E ku wari sinabi keka, king nung maniwala ka akit mu ing ligaya na ning Dios?" Inya leko re ing batu. Tinalanga ya banua i Jesus at ngana, "Ibpa, pasalamat ku king pakiramdaman mu ku. Balu ku king pakiramdaman mu ku kapilan man. Dapot sinabi ku iti king uli da ring taung atyu keti, balang maniwala king ika ing mitubud kanaku." Pangasabi na niti, kinulait yang masikan, ngana, "Lazaro, lumual ka." Linwal ing mete, makabalut la ring gamat at bitis na king telang pamburul, at ing lupa na makabalut yang imalan. Kalagan ye, at paburen yeng lumakad, nganang Jesus karela. Uli na niti, meniwala la kang Jesus ding keraklan karing Judiong dinalo kari Maria at menakit king depat na. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. E ku balu nung dapat da kayu mung pugayan mayap a gatpanapun. Ikayung sabla, lalung-lalu na ring familia nang Brother Boy, pota misip kayu at sabian yu karing sarili yu na, "Among, nanu naman pung mayap kaniting kagatpanapunan, atin pu ba?" Mekad nung lawan taya iting pamikatagun, mekad alang mayap, alang mayap a gatpanapun. Bakit? Kasi pu, Among, magmalun ke pu. Kukutkut mi ya pu ing katawan na ning pakamalan mi. Kukutkut mi ya pu ing pisikal nang katawan nining kaluguran mi, ining kaluguran mi, niting familia mi. Pero ikayu pung familia ning meyangu bie, lawan tayang mas malalam ing kabaldugan na o ipayabut na niting kapagmasusyan king balang metung kekatamu. Atin bang mayap kaniting kagatpanapunan? Atin bang mayap kaniting korasan king balang metung kekayu, king balang metung kekatamu? Atin pu. Nanu ing mayap kaniting kaorasan? Ing mayap, yapin ing pitipun-tipun na katamu ning Apung Ginu kaniting kaorasan, ban kanita panalangin taya iting pakamalan tamung meyangu bie, i Brother Boy, i Brother Joe. Ding aliwang tau, sasabian da, pota kanung kitkut mu ne ing pisikal nang katawan ning metung a tau, ing kanung ugnayan ning relasyun kaya, mawala na, mate na, ngara. Pota kanung ing tau e ne mangisnawa, e mu ne kanu pwedeng paksabian man. Bakit? Uling mete ne. Pero e pu tutu ita. Ing meyangu bie, potang mikutkut ne king gabun ing kayang pisikal a katawan, e mu ne pwedeng paksabian man. Ing mete, potang ala ne, e mu ne akit, ing ugnayan kaya, ing relasyun kaya, mawala na mu naman. Ali. Ali. Pakamalan kung kapatad, pansinan yu pu. E wari potang mangadi tamu, potang manalangin tamu, akakit taya ba ing Apung Ginu? Ali taya. Potang manahimik tamu, potang migugunam tamu, potang paksabian taya ing Dios king kapamilatan da ring panalangin tamu, pangadi tamu, e taya akakit pisikal a katawan, pero balu tamung pakiramdaman na katamu at tutugtug ne ing kalam na king kapamilatan ning Banal a Espiritu na. Kumbaga, ing relasyun tamu king Apung Ginu, malalam ya. E ya mung anggang pisikal, tataglus yang anggang espiritual. Ikayu pung pakamalan na ning meyangu bie tang kapatad, i Brother Boy, lalung-lalu na karing familia na, kang Tita Baby at karing anak na. Ing maging relasyun yu king kapamilya yu, kaniting pakamalan yu, ing maging relasyun yu kaya e nya mung anggang pisikal. Mas malalam ya kanyan, tataglus yang anggang espiritual. Among, pwede mi ya pa pu bang pakisabian, pwede mi ya pa pu bang akasabi ining kapamilya mi, ining pakamalan mi? Wa naman, king makananung paralan, king kapamilatan na pu ning panalangin yu, king kapamilatan na pu ning pangadi yu. E nya mung anggang pisikal ngaku pin ing relasyun kaya, tataglus ne ngeni anggang espiritual. Espiritu ne. Ne pu? An balamu ing Apung Ginu mu yan. E taya akakit pisikal, pero maniwala tamu, akakasabi taya through His Spirit, espiritual na. Kadua, at katataulian, balu yu pu e tamu atawaran ing kasuyuan na king pisamban niting meyangu bie tang kapatad, i Brother Boy. Agpang king kwentung dimdam ku, e pa man pu kanu parokya ing Saint Jude, susuyu ne iting matua karin king San Agustin Parish. E pa man kanu ganap a parokya ing Saint Jude, masuyu ne, maserbisyu ne king pisamban iting tau. E ke pu kilalang personal i Brother Joe. Kilala ke ya mu pu inyang mag-aral ku GNC. College years ku, 1996 anggang 2000, ining kaduang pangane na, balu ke. kilala ke akakit ke GNC. Balu ku yang Dean of Education kanita, ikami, BSA kami, BS Accountancy. Metung ya karing tatangalan king eskwela kanita. Ibalik ya mu pu king pisamban, ne pu. O de mu atawaran ing kasuyuan na king pisamban niting kekatamung pakamalan a parokyanung meyangu bie. Kasi e ya mu pu kabud-abud sinuyu, meging opisyalis at miyembru ne pu ning miyayaliwang organisasyun king parokya, ne pu. Meging PPC president ya, meging PPC coordinator ya, balita ku, meging EMDC ya, EMDC president ya, meging hepe turno ya karing ANF. Atin pa pin meging CFM ya, Couples for Christ, basi king daramdaman ku, deti mapilan la mu king kasuyuan na, ne pu. E ne man mako, manatili yang mabie karing pusu tamu iting pakamalan tamung meyangu bie. Makabilib kayu pin pu e, ikayung familia na. Agpang karimaki, kareng kapatad na, inyang binles ke, karas na pu kasi keni king multipurpose, paninayang ke, karas na ning kabaung ibles ke ing meyangu bie, ngaku. Uling maserbisyu ya king pisamban, ngaku. Agpang king kwentu da pu ring anak na, kaybat keng binles i Brother Boy, more than 4 years or 4 years yang mirate iting matua. Ne pu, makabilib kayu nang karagul a grasyang mipagkalub kekayu. Bakit? Sidsad ye ing matua yu. Sidsad ye ing pakamalan yu. Pabustan yu naman ngeni ing Apung Ginu, ipagkalub na ing kalam na kekayu king kapamalatan na ning panalangin nang Brother Boy mu naman kekayu. Tita Baby, at karing anak na, kekayung mabilug a familia nang Brother Boy, aliwa mu sana pu iya ing pangadi yu, ne pu? Sana pu ikayung mabie pa, manyawad kayu rin pu sanang panalangin kaya. Pangadi ye, at pangadi na kayu mu naman, ban kanita itang ugnayan yu, itang relasyun yu kaya, e ya mate, nune manatili yang mabieng anggang angga. Pasibayu pu, pasalamatan da ko pu ikayung familia ning meyangu bie, lalung-lalung la king kasuyuan na king kekatamung parokya. Manatili ya pung mabie i Brother Boy karing pusu ning balang metung kekatamu. Our prayers and condolences to your family po. Talakad ka ngan po. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Dios, ing mayupayang Ibpa, a pepatalakad kang Kristo a kayang Anak, ibat king kamatayan ban maging pagmulan ning bie alang angga para karing sablang maniwala kaya. Karing balang kayaduanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Ulitan ye pu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para karing kekatang kamag-anak a tinanggap king binining bie alang-alang inyang mabinyag la, ipagkaluban la sanang alang anggang kapupusan at pamayagum karing sablang santo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para karing sablang mengan king tinape ning bie, mibangun la sana king tauling aldo, ban kumatmung tula king bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para karing sablang alang obra, alang apangan, alang aulian a pamibale-bale, ipakit na sana ning Dios ing keyang sarili bilang Ibpa ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para kekata ngan a makatipun keti, ban manalangin para karing pakamalan tang meangu na bie, makipakirake ta sa karela king alang kapupusan a tula ning banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. King katahimikan da ring kekatamung pusu ngeni, abe-abe taya ngening panalangin ing kaladuan na ning pakamalan tamung meangu bie, i Jose. Ginu, balikdan mu sana ring kaladua da ring kekang anak, lalung-lalu na ing anak mung i Jose, a panalangin ning manigapu mung balayan. Patawaran mu ring karelang kasalanan, at idake mu king pamanatbus a pigtagumpe nang Kristo para karela ngan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, ing ikapuri at iligaya king keyang lagyu, ing kekatamung ikasaplala king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ipanigapu mi keka, pakinabangnan ne sana iting sakripisyu ning alipan mung i Jose, uling dinaun mu ing kekang sarili king sakripisyu. Ika ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ika ing mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya a mibangun king kamatayan, mamaninag ing kapanayan mi king pamanyubling mie. Ing kalungkutan ning kamatayan babie dalan king maslag nang pangaku ning bie alang kapupusan. Ginu, para king tapat mung balayan, ing bie mi bayu ya e ya mepupus. Potang ing katawan ning kekeng karinan keti sulip, makakera ne king kamatayan, akamtan mi ne man sana ing alang anggang karinan king ligaya karin banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. keka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sa krus mu at pagkabuhay, kami natubos mung tunay. O Jesus, naming mahal, iligtas mo kami ngan. O Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming obispo, i Pasiano ing kekaming obispo emerito at ding sablang pari. Ganakan mi naman ing anak mung i Jose, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimo ing anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Diyu ing kekatamung malugud at mayap a Ginu Jesucristo, ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. After all the Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing sakripisyung pigmasusyan ning kekang Santa Iglesia, pakinabangnan ne sanang Jose a kekang anak, mekirake ya kaniting banal mung sakramentu kabang mibie-bie ya keti king yatu, kapamilatan ning kekang pakalulu, ngeni naman sana, kambe ring kekang santu, kamtan na ing pamakiagum kang Kristo, a mabibie at magari kambe mu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ko pu ngeni, at ausan ko pu ring mapilan karing miyembru ning familia, ban mapseng amanu ning kapasalamatan. Good afternoon po. Sabi ku pu kang Joseph, ya nang magsalita. Sabi na, "Magsalita ka, nanu sabian ku?" Aku, "Itambat keng pusu mu," ana. Siya, pay ku pu pasalamat keng Lord. Atin ku pung ikuwentu kekayu na i-share ke na binye ne kanaku, bayu ya pu megrabe. Ikami pu, papamasa kami pung gospel every night. Atin panaun pung memasa kaming metung a passage na ning gospel, pepa-explica ke pu kayu. Kay munu akung mig-explica, metung ya pung paragraph ing kakung explanation. Anyang pung miras ya kaya amung, metung ya mu pung sentence. Talagang ing asawa ku, magaling yan e, aku. Pero makarate ne pu kanyan. "Dad, nanu buri mu sabian?" aku. "Sabian mu ne mu ing buri mu sabian." Sabi na, keng Kapampangan, "Gawan mu ing pagawa na keka." Minisip ku pu, e ku balu nung amanu nang gawan ku ing pagawa na. Anaku. Okay. After 1 month pu, mamasa na kami naman pung metung a gospel. "Joseph," naku kadaldal, sabi ku, "Daddy, balu ku, e ka migkulang kanaku, kareng anak mu, keng pisamban," aku. Ing tutu na pu yan, mayayatake ne yang Domingong mang-serve kami king kareng anak. Api na pala ita, e ku pa asikasu. Binasa mi ne naman pu itang passage sa gospel a ita. Pe-explica ke pu kayu. "Dad, aku, nanu buri mu sabian keni?" "Puro yaku, aku, nanda kaya aku, keng milyari ke kaya aku, e ka magreklamu, e ka maginakit," aku. Kasi pu aku mapaginakit ku among. Ing kayu pu, pakisabian ke nga pung Ginu, atin ku pung aduan e na binye, susumbat ku pu. Ya pung migbay. Kaya na kanaku, adua ya mu pu sentence ing sinabi na, Kapampangan, kaburian na ning Dios ini, ano, ing kanung milyari kayu. Pureta pu ring a-share ku kekayung na e ku akalingwan keng anggang mabie ku. Ini pu, muna-muna pu pasalamat ku kang among tamu, kareng pung eskwelang penibatan, no? E ku no pu a-mention kasi pu, manibat pu anyang meburul ya keni, reng pung tau, lulungub la karin, e ku no pu atatanda. Salamat pu kareng organization a kautas na. Salamat pu kareng kaluguran da reng anak. ku. Salamat pu kareng paring akautus na, ing e ku mu pu talaga pangakalingwan. Obat pu, pota pung abalu dang asawa ke i Mister Ginto, metung ya mu pu ing amanu, sasabian da, "Kaswerte mu, baby, maganaka ya ing asawa mu," ada. Alang sinabing negative, puru ngan maganaka, maganaka. Sabi ku, "Maganaka ya aku." Pero pu keng pangamate na ngayan, ikit ku pu talaga, dakal ya liguran ning asawa ku. Reta pung liguran nang reta mintala naman pu. At ing gigyak, ikit pu, puru pu lugud ing ikit ku kareng lupa da. Reng migbisita keng asawa ku. Lord, ini pu, pasalamat ku pu kekayu, Lord. Susubli ku ne pu kekayu i Boy, kasi peparim ya mu pu kanaku. Ini pu, bibie ku ne pu kekayu, Lord, i Boy. Susurrender ku ne pu kekayu, Daddy. E kami mimua ne, sinurrender da ka talaga keng Lord. Dakal pung dakal salamat. At pahabul pu, dakal salamat kareng manuyang ku pu. Reng pu kasing anak ku, lima la, puru pu la pung lalaki. Reng manuyang kung babai pu, anak, Joseph, Joel, Jojo, Junjun, Jaime, dakal a dakal salamat keni pangaburul nang tatang yu, ni Katingting, e ku mikialam, masyad, linukluk na ku mu. Balu yu kasi aku nyang kayi, mahilig kung mag-follow up kekayu. Pero ini pu, ala ku pung pikialam. Kaya Among, salamat pu, Among. Lord, thank you pu. Thank you pu, Lord. Okay na nga. O, sabi mu, bat keng pusu mu, ya sabian mu. Kaya pung sasabian ku ngeni, ala pung preparasyun, manibat pu keng pusu ku. Okay na ka. Okay. Hindi ka. Huwag ka na sabihin. Magsalita pa. Pwede na po ako na magsalita ko naman. Ing tutu na pu yan, ya pung in-assign kung dad, ay ku, ay, wana, sabi ku, Jo, pag ano, inano ni Among kung sinong magsasalita, ikaw na lang, hindi ako. Pero may nagsabi sa akin, "Hindi, iba ang magsasalita, iba yung asawa pag ang nagsalita, iba yung anak," sabi niya. Kaya magsasalita ka ngayon. Sige. Sigurado ka? Salamat pung dakal kekayu. Makataba pung pusu ing karakalan da pu ring taung akakit mi ngeni. Karin pung kapatad na pung tatang ku, karin pung dara mi, bapa mi, e aldo-aldo pu atsu kayu. Andia pung marayu kayu, atsu kayu, bengi-bengi atsu kayu. Karin pung pinsan mi, king karin gintu side pu. Karin pung reunion mi, na ke pu daratang. Gewa mi rason i tatang mi uling e makalakad. Pero still pu, atsu kayu pu ken bengi-bengi, dar, bapa, karing pinsan ku pu, salamat. Karin pung pagsanhan side pu, i Tatang Frank pu, abak pa, atsu ne gaya pung bengi. I Ate Len pu, sinaup kekami. Pasalamat ku pu karing kapatad ku, karing kapatad ku makaya-abroad, na ing pu metung ming kapatad ngeni maka-live ya mu pu. Ne pung kalapit, yet ne pung kalaut, e de pu pelwalan uling quarantine. Sana pu mekumpleto kami, pero in spirit pu, balu ku kumpleto kami. Rin pung kapatad ku, i Jogs pu, pa i Junjun, patse pu atin keng kailangan, palagi la pung atin susuporta. Kang Jojo pu, ne pung kayayat ngeni. Ya pung minyese, basically, kang tatang ku, Jo. Atin kang special place king pusu nang Tatang, siguradu ita. Patse bengi ya, ime pu yang sasapu. Potang painawa ya i Jojo, "Ma, dakal a salamat king pamanyese kang Tatang." Ima ku pu yang matibe talaga kekami. Aliwa, mas matua ya pu kang tatang ku, pero binitbit. Mas matua ya pu kang tatang ku ima ku. Mebigla ya pa mu. Pero binitbit ne pung tatang ku ima ku. Salamat pung dakal. For the past 4 days pu, we've been explaining pu nung makananu ya pung mete i tatang ku. Salamat pu king Apung Ginu, mika chance ku pu ngeni na magsalita pu king harap yu to say and to explain pu nung ali makananu yang mete, nung e makananu ya pung mebie i tatang. Nung, sabi ku na masakit magsalita. Nung makananu yang mebie i Tatang pu, ening March 7, March 7 pu eni, 4 years ne pung migkera, 4 years ya. So, 4 years ku na pung mekulung, e ku makasimba ambo. Salamat pu keng pangadi yu pu pala, kasalamat pu. Kung reng binye yung financial. Okay, salamat pu. I tatang ku pu, binye ne ing bie na. E gana-gana pu, ala pung kumontra kanita, ne pung kaganaka i tatang ku, sobra. Tall order ya pu para kekaming mikakapatad. Nya, ailala ku pu nyang mikasal ke pung misis ku, sinabi na pung Mamung Omer, simple mu, ana, basta tukyan me pamibie-bie i tatang mu, siguradung e ka mikaproblema king bie yu. Sabi na pung king kapatad kung Jog, sana, ita kanu kung ano ang bunga, kung ano ang puno, siya yung bunga, ano. Sabi na pung Jog, ali pu kanu tutu ita. Uli pung i tatang ku, ala yang bisyu, e ya miminum. Ala yang kalokuan, katawan, e, kaya ne pung kasuelo pu ima ku, e. Siguru kaya pu mas malambut ya pu bie ima ku, uling mikasuelo pu kang tatang ku. Pero kaya pu mikakapatad, ita pung kamulangan ya, ing atyu pu kekami. I tatang ku pu, bali pu, ne, king ganaka na pu, nyang mako ku pu meto pung reason about meko ku GNC was because, sabi ku, nanu mang masanting gawan ku GNC, metung sagad sabian la, metung la sabian ding tau, sabian da, "Ay, anak ne kasing Jogin tu, kaya makanyan, ah." Me-promote ya kasi anak ne Jogin tu. Nya lumipat ku pu king Dabcat, kabira-bira pu, ring kakasalubung ku, "Anak na kang Jogin tu, ah," makanyan. Sabi ku sarili ku, "Angga ba naman keng tutukyan ding ing ganaka nang tatang ku, miraras kening eskwela ngeni, ah, bala ku sa pu." And every time pu na, every time pu, ing pung ganaka nang tatang ku, ala pung kaparis, sana pin pu. Angga pu ketang katataulian nang hininga, anggat e ne pu ikit metudtud i ima ku, anggat e ne pu ikit mipainawa na, e ne pu likwan tatang ku i ima ku. In-offer ne pu ing bie na king pisamban, king eskwela, king obra na, karing kaluguran na pu king pamilya. At pasalamat ke pu king Apung Ginu, dininan na ke pung tatang a makanini. Masanting ke pung meragul at peragul. Lord, thank you very much pu. Dinan yu ke pung tatang a makanini. Thank you pu. Among Norman, salamat pu, Among Norman. Agkatan ko pu ngeni ring mabilug nang pamilyang Brother Boy na lumapit king kayang kabaung para king tauling pamidaun. Kambe ning kasalpantayanan kang Kristo at ning matampang kagalangan, ikutkut taya ngeni ing katawan ning kekatamung kapatad, i Jose, a king makatau nang anyu makatakda yang malaso. Kambe ning kapanaligan king Dios a mabie-bie, manalangin tamu ban misan a aldo, patalakaran ne iting mete katawan, idala ne king maragul a kapulungan da ring kayang banal. Pakaluluan ne sana ning Dios Ibpa king pamanatul king bie na, at patawaran karing sabla nang kasalanan. I Kristo, ing mayap a pastul, pakibilang ne sana king kayang kawan, a nung nu na atakman ing kapayapan ning Dios a kekatamung Ibpa. Tanggapan ne sanang aduang gamat ning Banal a Espiritu, ba yang magtamasa king tulang alang angga, kambe ring sablang santu a atyu arapan ning alang anggang Ari. Amen. Karing balang inbokasyones, impung ipakibat yu, Ginu, ikabus me ing kaladua nang Jose. Ulitan ye pu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Jose. Kapamilatan ning pamikatawan mung tau. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Jose. Kapamilatan ning kekang pangabait. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Jose. Kapamilatan ning kekang pangabinyag at pamagayunu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Jose. Kapamilatan ning kekang kasakitan king krus. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Jose. Kapamilatan ning kekang kamatayan at pangakutkut. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Jose. Kapamilatan ning kekang pamanyubling mebie. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Kapamilatan ning kekang pamagbalik mitmung ligaya king Ibpa. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Jose. Kapamilatan ning kalam mu ing Banal a Espiritu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Jose. Kapamilatan ning panyatang mung pasibayu king ligaya king kawakasan ning panaun. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Jose. Manalangin tamu. Ibpa, karing gamat mu daraun mi ya ing kapatad ming i Jose. Panenayan mi ing kambe ring sablang mete kang Kristo, subli yang mie king tauling aldo at mibie-bie kagum nang Kristo kapilan man. Pasalamatan da ka para karing sablang kalam a binie mu kaya kabang mabie ya keti sulip. Takman na sa kambe ring sabla mung santu ing makaibpa mung lugud. Ibpa, pakapakiramdaman mu ing dalangin mi. Salubungan me sa ining kapatad mi king paraiso, at saupan mu ke ngan mipapamatula kambe ning tetagan ning kekeng kasalpantayanan, angga king mikit-ikit ke kang Kristo ban kayabe mu at ning kapatad mi manggaman kapilan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, nung e mi paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Nune e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, nune e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Manga e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Ibat king pasbul ning impyernu, ikabus mu kami. Iligtas me ing kaladua na, O Ginu. Mipainawa ne sana king kapayapan. Amen. O Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. At mirasa keka ing aklis ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Talakad ko ngan pu. Manalangin tamu. Ginung Dios, ikang bukud mapamakalulu kapilan man at dimut king parusa, mitmung kababan manalangin ke keka, para king kaladua na ning kekang anak i Jose, a inutus mung makona keti king yatu. E me sana paimburisan karing gamat ning masikan a nakasalang, at e me sana kakalingwan kapilan man, nune iutus mung kuanan de ring anghel ing kaladua na, at iuli king paraiso, ban keta uling menalig ya't meniwala keka, e ya dumalan king parusa ning impyernu, nune bagkus kamtan ne ing alang anggang ligaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipagkalub mu ing alang anggang kapainawan keya, O Ginu. Ing alang anggang sala sunlag sa keya. Mipainawa ne sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua nang Jose at ing kaladua ring sablang tapat a meko na king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipainawa no ngan sana king kapayapan. Amen. Muli ka king Ginu, muli ka king lugud, king keyang gamat magduyan ka, king salu na magpainawa ka. Muli ka king Ginu, muli ka king lugud, king keyang gamat magduyan ka, king salu na magpainawa ka. Muli ka king Ginu, muli ka king lugud, king keyang gamat magduyan ka, king salu na magpainawa ka. Ing Ginu manatili ya kekayu. Antimo rin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.